Хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Сирӗн ӑшӑ та ҫепӗҫ, чуна хумхантаракан, чӗрене тыткӑнлакан ҫырусемпе паллаштарма хавас эпир. Ҫак кунсенче ҫуралнӑ кун кӗтсе илекенсене, уяв кӗрекине тӑванӗсене йыхӑракансене те саламлама питӗ кӑмӑллӑ. Пурнӑҫ пуҫламӑшӗ, кун-ҫул никӗсӗ, унӑн вӗҫсӗр тӗрекӗ эсӗ, Аниҫӗм. Эсӗ пире ҫуратнӑ, сӑпкара сиктернӗ, лӑпкаса ӳстернӗ, ҫунат пиллесе вӗҫтернӗ. Пирӗн кашни ҫитӗнӳре санӑн тӑрӑшулӑху, пирӗн савӑнӑҫра санӑн ӗмӗтӳ, кашни кулянура санӑн куҫҫулӳ пур. Аннеҫӗм, санӑн куллу хӗвел ҫути, санӑн куллу чи илемли. Эсӗ кулсан чунра аван, ҫумра пулсан эпир пуян. Паян эпир тӗнчери чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Шупашкар районӗнчи Мӑштавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнакан Зоя Ивановна Ефимовӑна 85 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Мӗнле телей вӑл кӑлкан ҫӳҫлӗ асанне пурри, куштӑрханӑ алӑллӑ ҫывӑх ҫын юнашар пурри. Телей ҫинчен тӗрлӗрен калаҫҫӗ. Нумайӑшӗ телей вӑл пуянлӑхра тесе шутлать. Ҫыннӑн мӗнпур телейӗ ҫирӗп сывлӑхра, ҫывӑх ҫынсем юнашар пулнинче. Эпир те хамӑра телейлӗ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн ҫумра юратнӑ анне, асанне пур. Николай Ефимовичпа Зоя Ивановна Ефимовсем ҫемье ҫавӑрнӑ. Харпӑрхай хуҫалӑх йӗркеленӗ. Ачисене ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми вӑй хунӑ. Зоя Ивановна халӗ те ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшать. Выльӑх-чӗрлӗх те усрать, пахча ҫимӗҫ те ӳстерет, пушӑ лармасть. Кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Зоя Ивановна тыл ветеранӗ. Вӑл Кӳкеҫри ремонтпа строительство управленийӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Чун-чӗрере сан яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫ парнелекен кашни кунӑн илемне курма пултарсам. Пире пурне те юратупа ӑшӑтса, йӑл-кулӑпа савӑнтарма ан мансам. Пурнӑҫ ҫиппи пӗрре те хулӑн мар пирӗн, ҫавӑнпа кашни самант ҫав тери хаклӑ. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Эсӗ питӗ пуян. Санӑн пилӗк мӑнук, пилӗк кӗҫӗн мӑнук пур. Хакланиҫӗм, телейлӗ те вӑрӑм кун-ҫулпа пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, татулӑхпа килӗшӳлӗх сунатпӑр. Ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван кил тӗпелне юрату ӑшӑтса тӑтӑр. Чӗререн саламласа, ӑшшӑн ыталаса ывӑлусем, кинӳсем, мӑнукусем, кӗҫӗн мӑнукусем, юрӑ саламӗ пултӑр парне. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп халь. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене, ачисем ырӑ тӗслӗх илсе аслисене хисеплесе, юратса тӑрсан, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнсан ҫеҫ ырӑ, тӳрӗ чунлӑ, ӑслӑ, сӑпайлӑ, мал ӗмӗтлӗ ачасем ӳсеҫҫӗ. Ҫемье ҫын пурнӑҫӗнче чи хакли. Эпир паянхи ырӑ та телейлӗ кӗрхи кун хамӑрӑн аттепе аннене тав сӑмахӗ каласшӑн. Тата аттене, асаттене, мӑшӑра, хӑтана, тӑвана 75 ҫулхи юбилей ячӗпе чунтан саламласшӑн. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски салинчи ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан хаклӑ та чуна ҫывӑх аттене, мӑшӑра, асаттене Владимир Павлович Медякова кӗрхи кунӑн илемлӗхӗпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Владимир Павлович ӑслӑ-тӑнлӑ та пултаруллӑ ҫын. Хӑйӗн кун-ҫулӗнче тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине вӗренсе пӗтерсен инженер, директор ҫумӗ, директор, пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствинче ӗҫленӗ. Халӗ тивӗҫлӗ канура. Ҫапах та пӗр самант та пушӑ лармасть хаклӑ ҫыннӑмӑр, пӗрмай ӗҫлет, тӑрӑшать. Чун юратнӑ, ытарайми атте, мӑшӑр, асатте. Эсӗ пирӗншӗн чи хакли. Эсӗ пуртан ҫеҫ телейлӗ эпир. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑр евӗр малалла ӑнтӑлма вӑй-хӑват парсах тӑрсамччӗ пире. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр, сӗтелӳ ҫӑкӑр тӑвартан, кӗрекӳ тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлупа, чун вӑй-халӗпе мухтанатпӑр. Чунтан саламласа юрӑ саламӗпе савӑнтаратпӑр. Чӗререн саламласа мӑшӑру Елизавета Васильевна, ывӑлусемпе кинӗсем, мӑнукусем, ҫывӑх тӑванусем. Хӗвел вӑранчӗ ялтӑрне йӑл-йӑл кулса, Ҫутатрӗ хӑйӗн шевлипе мана савса. Кашларӗҫ лӑпкӑн йӑмрасем шап-шурӑ ярас хурӑнсем пуҫне тайса ыр сунчӗҫ таврана. Кашларӗҫ лӑпкӑн йӑмрасем шап-шурӑ ярас хурӑнсем пуҫне тайса ыр сунчӗҫ таврана. Тӑван ялта, тӑван ялта Эпир паян чашламара Савнатпӑр пурте тус-тӑван ял-йышпала. Ман ял. тутлӑ ыйхӑран. Ӗҫе кӳленчӗ мӗн пур халӑх кӑмӑлтан. Асаттесем, асаннесем ӗҫпе чунпа пиҫӗхнисем ыр кун сунса вӑй-хал кӳреҫ пире. Тӑван ялта, тӑван ялта эпир паян чашламара савнатпӑр пурте. Тус-тӑван ял-йышпала тӑван ялта, тӑван ялта эпир паян чашламара савнатпӑр пурте. Тус-тӑван ял-йышпала. Тӑвансемпе анчах тӗнче хитре. Тӑвансемпе чухне юрлать чӗре. Тӑванӑмсем, пурнар ялан пӗрле. Тӑвансемпе сарӑ кӗреке кӗрле. Шӑматкунсерен Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче 19 сехетре тухакан ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм хисеплӗ телекуракансем сирӗнтен ӑшӑ сӑмахсемпе шӑрҫаланӑ саламлӑ ҫырусем кӗтет. Вӗсене ҫак адреспа йышӑнатпӑр. Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, Чӑваш наци библиотекин хушма ҫурчӗ. Саламласчӗ ҫывӑх тӑвансене, хӗрхенес марччӗ чӗре ӑшшине, тепӗр кӑларӑмччен ырӑ, сывӑ пурӑнсамӑр.